ti makita ka may sakit, ado ti daan tayo nga batasin. So number 2, mabalin tayo agireforma, no anyaman ti pagkastaan. I-review. I-review tayo, tapos i-reform tayo, ti pagsisiatan na. Karayta gundaway gagayem kaya nakabsat ket makasarsarita tayo ti maysa kadagiti baro arupa iti ili ti Badok Ilocos Norte pagdating iti lubong ti politika. Gagayem kiyan kabsat ngem ti apelyedo na ket nabayagen nga intay mangmangeg iti ili ti Badok Ilocos Norte. Ngem iti karito gundaway iti karitoy nga eleksyon gagayem kiyan kabsat ket baro arupa kuna tayo gapuanan nata maysa kadagiti kaubingan nga isuna ket adamet iti ambisyon na nga agpaidasig iti umay nga eleksyon gagayem ken kabsat nga raytoy ket maysa kadagiti anak ti agdama nga sanggunya na bayan member nga ni sangguyang bayan member Glenn Cahigal mga ka-JCQ. So karito gundaway mapagasatan tayo nga makisarsarita ken amwen no anyamet digiti tarigagay na iti ili ti Badok Ilocos Norte nga daytoy ket maiabaga nga isuna ket maipagpanakkel tayo mga ka-JCQ. Karito gundaway ti man makisarsarita ni Sir Glenn Novan Cahigal mga kaibigan. Naimbag nga oras mo, sir? Naimbag nga oras mo, Sir Joey. Kahit kumuno na, agyaman ka ni Apo. Yes, sir. I mean, he made all of this possible. Ng-interview na kaya mamuktibagik. Yes po. Kahit kumuno na Apo, agyaman na kay ka, Sir Joey. Kahit platform mo at JCQ, pinakitak gamin, kahit nakasisiya at one bias, kahit sa media nga talaga. Yes po, oo. So, tingin mo na Apo, yung mamuktibagik, Sir Joey, siya ni Glenn Novan Mendoza Cahigal. Agtawen na 28 years old. Naganak kanya kit ni Glenn, nagda mga sanggo niyan tatatiili tayo Badok. Yes po. Ni Mama Mikmet, kit ni Sherma Cahigal. Actually, the middle name na is Mendoza. Yes Mikmet, po. kadamot kabagyan dito, kadama amin. Nagka-stop ti high school, ay elementary Apo, actually nagbasa akmet dito si Joey. Nagbasa na ti St. Elizabeth, may makarak ti Ika, iso ti yung kasado ti parents ko kanya, siyempre hindi panawan nga kakasakit, may mayat no, di Manila, Canada. Okay, oo. So, iso ti So, nagturpos kayo di Manila, sir? Ti elementary. When, sir. Okay. Actually, aging ganat college. Sir. Okay. So, di high school ka, anong eskwela di Manila, sir? When, di high school, nagbasa na ti Claret, ken Diliman High School. Okay po. EJT naggraduara, and then idi college, Sir Joey, nagbasa akti business course, marketing management in De La Salle University. Okay. So after that toy panagturpos mo iti kolehiyo, sir, anya rigitay nagbalin nga career mo iti biyang mo, sir? Actually, sir, DJ met siguro itutudo ni Apo kanya nga nagsubliak dito Ilocos, sir. Dito mismo na Badok. Nagsubliak dito Badok. Isumet kasi sir nga adamit na babaling nga babasitay nga business, adamit na project na iti construction, babasit nga kasjay. Ken at the same time, siguro isumet na iturturong kanya nga, agsublino ay nyaman ti naggapwak. Which is dito'y Badok na talaga sir. Siguro calling commit talaga din. Isumet talaga tinakitak nga. Nga, urayin na tinapnapanak, actually nag-adalak pa iti Amerika 1 year. Anong kurso, sir? Actually, during high school. Okay, oo. Pero, siguro na ituturong ni Apo nga talagang isublinak-met lang, no, ay nanati pagkasakti puso, actually, Sir Joey. So, nakasisihat nga, adanak man dito yan, nagsubliak in 2017, if I'm not mistaken, or 2016. Yes, sir. So, sir, may bagang dimakkel ka, karagitay nagdadumang ili or lugar, ngem ti pusom, sir, ket adda iti ili ti Badok. When, Sir Joey. Iso ti talagamit kasi sabi ko, napadasak nag-adal di Manila. Yeah. Padasak adal di Amerika. Ngem, talaga nga, dito'y talaga, sir. Itirik na mo. Oo. Kasi malagip ko actually, sir, may istorya ko lang, kung nagiti kakadwa.
malagip ko, idi agda mga vice mayor, idi dadi, idi 2000, early 2000s actually, Sir Joey. Adakat Manila, idi? Adanak dito, idi grade 1 kin grade 2 na. Oo. Adda ti seminars na ti Manila, kadam amin, mapanti pamilyami, kasi shock lang no ko ti maibati dito. Gapo di pa nagbasang, sir. Gapo di pinagbasak dito. Ti malagip ko apo, idi, adda di may isang barangay dito, di barangay Labut. Isuno ko ti kasala nagbaling kong may sa balay. Ayan da ex-kapitan da ang kalik ko. Iso idi malagip ko kung nagadagit yung bakit no kaluklok yung dak. Malagip mo idi ubing ka kit aglaklako kat balot kakasjay when Sir Joey. Napadasam dagit yung trabaho, sir. When Sir Joey. Iso tahanak iso may bagakmet nga hanak unfamiliar kung dagito yung kakadwa dito yung badok. So, sir, napadakkel ka nga napadasam met no anya dagiti rigat iti panagbiag iti lugar tayo. Yes, Sir Joey. Aside iti panaglako iti balot adda pa dagiti kaslang inubobramot iduubing ka, sir. Ay, well, Sir Joey. Actually, tinaisuro dahil dito usus dahil yung bagang gayam. Naisuro kanyak na daddy kadam amin. Uray man nagbalin iso na nga vice mayor, nililok a judge. I can say na we lived a life nga haan kami ti maititig amin nga kayat ni. Pero, tinsuro da kanyak, actually, aging elementary na, aging ganat high school, aging ganat college. Agkom-commutak lang. Insuro da kanyak nga, amom ti ag jeep, amom ti ag bus, amom ti ag FX. Iso ti may isa nga tatak da kanyak nga values nga, uray man adda kaya tayo basit, dapat kit maamuam dagito yung mapaspasamak ng dagito. Iti aglawlaw. Iti aglawlaw, Sir Joey. Okay. So, sir, DJ nga experience mo, ket DJ nga namolde, iti panunot mo, nga gayam, ado dagitay rumbay nga matulungan, nga kalugaran tayo dito. Okay po. So, sir, kas dimmakel karigiti natatakneng personalidad, iti iliti badok, anya dagiti kas lang haan mo nga malipatan, idi ubing ka, sir. Nga dagitoy kat inubra da father mo, nilulong mo, nga dagitoy, sir, kat mabalimumat nga i-apply tatta, iti karaytoy kalikagom mo, nga agserbi iti badok, sir. Actually, nagsiyat nga sa question na yun, Sir Joey. Ti may isa mo una, may isa nga nakalak the inspiration ko is my grandfather talaga. Okay, sir. And syempre my dad, of course. Ti kastak lang, kasi nililok, isuna ti may judge before. Yes. Uri judge isuna, ngayon nakadado tinatulong-tulungan na. Actually, hindi ubing nak, hindi damag nga sir, ubing nak, ijay balay, kababaan nga tao, ijay balay minukakit 20. Ting umay. Ti agigyan, Sir Joey. Kasi dagito'y matultulungan mi nga makasapol ti pag-ubraan daw when anyaman ti kaslalang no nga adda mapan Amerika. Kasalang adu ti adapted nga kaslalang kakadwa. So nanipod idi ubing nak, Sir Joey, adu ti makasala-salamuhak nga matultulungan mi. So talagang detoy nga biyang mo tato, sir, ket idi ubing ka DJ mo ng sursuro no kasano iti agserbi iti padam nga tao. Well, sir, actually haan ko pa nga mong kasala agserbi DJ kaslalang na-instill ka nyami ubing nga dapat kit no adda ti makatulungan ka malbaling aghaan. Kasi number 1 pa iti imbaga ni Lilok no Christmas kunana madiyo isarsarado ta arwangan yo. So tiket na kit always welcome amin. Lalo na ti Christmas. Di ba? DJ agkar-caroling. Ura idi ada oras ng imbagada nga 1 p.m. close ti caroling. Ada oras na da kami kit. Malagip ko, ipa-close ko. Kunada idikit. Imbaga ni Lilom, madito i-close. So, DJ ti may isa. Uri basi-basi ti may ited, at least maparagsak mo rin tao. When apo. Okay po. So, karita gundaway, sir, kat ni uncle mo, ni dadim, agserserbida iti iliti Badok, Ilocos Norte. Kas may isa nga anak ti maibilang anabayagen nga agserserbi iti Badok, Ilocos Norte, sir. Anya gitay kalikagom mo nga maibadang mo nga gitoy ket maitulong mo, sir, digiti agserserbin iti ili a Badok kas baro arupa, sir. Anya digiti kas lang mariprepirit mo, sir, nga maitulong mo met nga adda nga agprogreso iti Badok, Ilocos Norte. Ayun, nagsaya ati lahat nga question. Kasi ako dyan iti mo na, ti
ti bagbagak nga may isang plataforma. Yes, yes po. Is number one, actually before gayong nga ibagak ti plataforma, dapat before tayo ibagat ti kakasta, dapat amwentay pa lang noan na ti masapol, ken ay na ti paggapgapuan ti pondo, noan yaman ti kasta ti tao. Kasi narigat agibaga tayo ti plataforma tayo yung hamit in line. Ay, Sir Joey. Yes, sir. So, ti makikita gamin, ti una po, agrikultura. Ti maibagak apo dito yung agrikultura. First of all, gayam apo, kailian tayo ti Badok, i-congratulate tayo ti bagbagi tayo, yes, Sir Joey. Kasi, 2 months ago, from being a third-class municipality, nagbalin tayo nga first-class municipality. Babaen ti leadership, ti Baro Abadok, under Mayor Maximo Cahigal, and Vice Mayor Alvin Budio. Yes, sir. So, tatan, nagsubli tayo din, sir. So, agrikultura. Yung muna nga arami din, nakas pangarigan man nga kasakti ti pagpantayan linteg, sir, is, syempre, kit agaramit ti batas. Yes. Agaramit ti batas, noon yaman ti inline kindagiti farmers, ti agriculture. Kasi iso paggapgapuan ti pondo tayo. Yeah. Aya, sir. Number 2, ti makita ka may sakit, ado ti daan tayo nga batasin. So, number 2, mabalin tayo agireforma, noon yaman ti pagkastaan. I-review. I-review tayo, tapos i-reform tayo. Ti pagsisiatan na. Number 3, deto'y dimakil ti budget tayo, sir. Kasi nagbalin tayo nga first class municipality. Yes, sir. No, kasano tayo i-allocate nga na siyaat. Kasi ti makikita, adu pa'y ti dapat nga pag-allocatean ti kwartahan lang dagito'y kakastay. Ti may isang makikita kindi Joyce, Apo Joey, Dagita anak ti Manalon. Yes, sir. Number 1, kasi dito paggapgapan ti kwarta kit isu. Ay sudat naggapo na dito eh. So dapat isubli tayo, mabalin tayo nga agaramit scholarship programs. Yes, sir. For dagiti anak da. Tapno, mainganyo da pa'y. At the same time, dagiti naganak, makita damit, no anyaman dagiti nagrigligatan da. May share da, karita gundaway. Sir. Tapos, dagijay dapat, dagijay allocation na, dagijay maitigda amin nga, arapaap da nga, dagijay usto nga, fertilizers, kadam amin. Kasi ti makikita, dapat, dagiti fertilizers tayo pa, dagito'y talaga nga class A kada kasta. Gusto. Kasi tatakit, nakikita kit medyo handamit unay, so-so, kung natin latan. Okay, sir. Number 2 nga maibagak apo, nga plataforma, kit ti business and employment. Kasi sabi ko, syempre adapt dito for 9 years. Di ba, apoy kastoy, ti kaslalang workforce, can at the same time, dagiti livelihoods ti tao. Mabalin tayo agaramit ti business, ado nga businesses, mabalin tayo agaramit ti programa, nga maingganyo, dagiti kakadwa tayo. Ag-business da, at least, sabi ko, no, agaramit kit business gamin, apo, deto'y pay income generating, haan lang ti tao, pero at the same time, ti taon tayo. Okay. So, sir, naadal mo iti potential, iti Abadok. Gapuan na ti Badok ket along the highway. Yes. Naagapo ka iti Syudad Tilawag, no ada dagiti bisita nga agapo iti Metro Manila. Anya dagiti kaslang maripreparit mo, sir, nga maipatakder ken nga rigitoy ket mabalin nga ipantayo ditoy asineg iti kalsada nga daytoy circuit kunam nga i-progreso iti negosyo. So adda dagiti mariprepare mo sir karita gundaw. Actually sir nagbayad DJ manen. Kasi dagitoy number 1 datoy iti pathway ti Ilocos Sur ni Ilocos Norte. So basically ti malala tayo nga attraction at the same time is from Ilocos Sur ni Ilocos Norte. Yes, sir. So mabalin tayo agaramid dagitoy mabalin nga souvenir shops. At the same time, mabalin tayo agkasang noan yaman ti mabalin tayo nga aramidin nga business nga when it in lines with the culture here in Ilocos Norte. Ken ara kun ti turista. Ara ti turista. Kasi syempre, ti kastaan met ti tao pa'y dagitoy mabalin tayo nga i-offer kanyada. Yes, sir. Such as yun nga, mga pwede natin mga ano ng Ilocos Norte, ano ba mga ano ng Ilocos Norte? Mga pagkain dito, yung isa pa sinasabi nila the Inabel, yung mga pwede mga damit and everything.
So, ang dami. So, ang dami natin pwedeng gawin talaga. So, i-invite tayo nga umay daglakot to. When, sir. Okay. So, dapat dito, Badok Island tayo. Mabalin tayo dito, sir. Nagaramit tayo. Kasi dito, nagsihat nila. Actually, may mention ko ngayon dito. Dito, Balay Adelina. Okay, Number 1. Kasi nagbalik ka sa dito, tinagbalik nga pioneer pa. Kaslang, business. Dito lugar nga yan, Tata Sir, ket uri man pa'y nakad-adayo ti paggapuan, digiti umay nga guest, umay ag coffee, umay mangan. Actually, Balay Adelina, ket may sa karigiti ar-arakon tatta, digiti turista, at the same time, digiti medyo adda iti kaya na. Gapuan na nato kayat mo iti ginana, napintas iti ambience. So, digiti ar-ara paapon nyo, sir, nga kaslang iyad adutay pa kuma iti ili abad. When, sir. Iso talaga. Kasi, sabi ko, hindi gamin aduti, actually, aging ganito ta. Ado dagi hanmet kasadeta. Actually, deto ti may isang ibagbagak ti tattao. Aantay yung mabalin nga di bagbagat. Hanagbalin, no hantay pa i-try. Yes. When, sir. Isumit dagi lalo dagi old, medyo adati tawin da basitin. Dagi, hanagbalin deta kasi. So, hantay yung arami, hantay padasin. Matitay pulos. Hantay ma-accomplish ti any. Nunuhaan nga marugyan. When, sir.